خالتي خواتاتي اهلا وسهلا مرحبا بكم يا جماعه. بونسوار تو الموند في لي لايف دالجيري بارت. هزوا الفلاون هزوا الفلاون. ما سي ميم با لا بين نقول لكم اسكو راكم ملاح ولا ما راكوش ملاح، باسكو جاب لي ربي اليوم من العيب واحد يكون مليح. راح نتكلموا بزاف على لافير تاع خالد درارني اليوم، نتكلموا على قضيه الحريات العامه في البلاد، نتكلموا على الصحافه الجزائريه. راح نتكلم معكم اليوم ونفتح لكم قلبي sur beaucoup de problèmes que connaît la presse algérienne. On va parler de beaucoup de dossiers, de beaucoup de détails. On va parler aussi de ces pseudo-experts, la Mukhourjouna partout, qui poussent comme des champignons sur les télévisions algériennes. On va parler de toutes les manipulations en ce moment, médiatiques et politico-médiatiques de certains chapelles du régime algérien. مرحبا بكم يا جماعه، اهلا وسهلا في لايف دالجيري بارت. حنا تعرفونا يا جماعه، حنا نبار ديريكتوم، حنا ما نتخباوش، معروفين. Celui qui veut nous rencontrer, marhaba, notre adresse elle est connue en France, nous n'avons aucun souci. Nous sommes prêts à parler, à affronter, à analyser ensemble. Juste aujourd'hui, je pense qu'il y a un devoir de vérité. اليوم مع واش صرا مع لافير تاع خالد درارني، سمحوا لي لازم نهضروا واحد الحقائق، لازم نتكلموا عليهم بطريقه مباشره. ما نروحوا ni à gauche ni à droite. Aujourd'hui notre pays est en danger. Au-delà du danger socio-économique, avec une probable faillite économique à cause de la très mauvaise gestion de la situation du pays, avec aucun plan de redressement de l'économie nationale, aucun plan pour soutenir les entreprises algériennes, notamment les entreprises privées qui emploient 7 millions de personnes, 7 millions de travailleurs. Vous imaginez, je vous laisse imaginer combien de familles, combien de millions de familles il y a derrière ces 7 millions de travailleurs. Au-delà de l'absence totale de ce qu'on appelle un plan de réindustrialisation de l'Algérie pour aller répondre aux besoins réels de la population algérienne, pour s'en finir avec la dépendance vis-à-vis des importations. شفنا البارح le conseil des ministres. انا شخصيا ما حبيتش même نعلق عليه le conseil des ministres هذاك، parce que j'ai vu des décisions qui n'ont aucun sens. Accéder au doctorat sans aucune condition. كأن le doctorat هذه ولات ما على باليش انا دبلوم اللي ما نهبه ودبه يولي عنده دكتوراه. Après on s'étonne pourquoi l'université algérienne elle est mal classée, pourquoi elle est complètement épinglée. Pour moi le Bouchsal, le conseil des ministres البارح c'est vraiment un non-événement. Tout simplement un non-événement. L'événement le كبير اليوم يا جماعه naturellement. L'affaire de Khaled Drani ne concerne pas que Khaled Drani. Ce n'est pas qu'un... Parce qu'aujourd'hui, ce qui a été condamné, le tribunal de Sidi Mohamed, vers Alger, ce n'est pas uniquement un homme ou un citoyen à part ou un individu isolé. Ce n'est pas ça le problème. C'est une symbolique. C'est la symbolique, ya jma'a ta'men. C'est la symbolique, c'est la fin des libertés en Algérie. سمحوا لي احنا كنا زمان كانت عندنا شويه une liberté d'expression par rapport à d'autres pays du monde arabe ou là par rapport à d'autres pays du continent africain. سمحوني نقول لكم بلي la situation s'est dégradée. Elle s'est énormément dégradée. Elle a complètement régressé. On vient pas du néant. Normalement un pays change lorsqu'il va du pire pour aller vers le meilleur. Ou là lorsqu'il quitte le moins bien pour aller pour retrouver le mieux. C'est vrai, nous avions une dictature, une dictature. Les Bouteflika n'étaient pas un démocrate. Il y avait l'affaire Benchikou. Benchikou ما دخلوش على des articles de presse, donc on les voit راحوا au moins في Bouteflika. Benchikou خلقوا له une affaire تاع chèques تاع des bons de trésor وكبروا له واحد l'affaire économique etc. باش دخلوه. L'affaire تاع مالك اللي مات في الحبس effectivement. Il y a eu ce genre d'affaire. انا دخلت الحبس في بوتفليقه، انا عبد الملاح مروان بودياب دخلنا في الحبس disons vers la fin du mandat de Bouteflika, ولكن دخلنا الحبس في بوتفليقه. Il y a eu beaucoup de journalistes algériens qui ont souffert pour Bouteflika. Mais pendant, si on compare encore une fois les 20 ans de règne de Bouteflika, et si on compare les 2 ans de la nouvelle Algérie, les 2 ans de la nouvelle Algérie sont un bilan beaucoup plus catastrophique que les 20 ans de règne de Bouteflika. Parce que le nombre des arrestations, le nombre des incarcérations, le nombre des emprisonnements arbitraires, le nombre des placements sous mandat de dépôt, fait tous les records
تاع لي 20 ans de règne de Bouteflika. هذه حقيقة لازم نستعرفوا بها ولازم نشوفوها. La situation va de pire en pire. والناس اللي راهي راكده تقول لك بلي c'est une période normale, logique. Quelle période normale? Le changement exige d'aller vers le meilleur. Le changement, la logique du changement, on crée une dynamique au sein du pays pour s'ouvrir davantage, pour davantage d'espace d'ouverture, pour davantage de tolérance, pour davantage d'espace de dialogue avec les tenants du pouvoir, où les tenants du pouvoir commencent à introduire des véritables réformes démocratiques, économiques et politiques pour partager le pouvoir et distribuer équitablement les richesses du pays. On n'en est pas dans cette dynamique-là. Ça, c'est pas du changement, c'est un recul. Parce que même في التسعينات قال كان إرهاب كان يقتل في الصحفيين. خالد راني في وقت بوتفليقة ما دهواش الحبس. أنا خالد راني صاحبي وتعاملت معاه مليح ونعرفه مليح. خالد راني كي 2014 كي عيط لي وانا كنت في الجيري فوكس يقول لي فوالا خويا عبدو سلال سي انرفي كونتر موا لور دون انترفيو في الجزائر تي في كي سقسيتو على الكاتريام موندا وكذا ما عجبوش الحال بد روحو راح بصح سلال كي بد روحو ودار معاه وزعف على خالد راني ويلا كيتيل ويلا اغيتي الانترفيو. خالد راني ما رفدوش من بعد ما راحوش رفدوه حطوه في الحبس باش نتفاهموا مليح. خالد راني كان يسافر كان يخرج كان في الراديو كان يدير في الشروق النيوز. Nous étions tous sous pression à l'époque de Bouteflika. Mais il y avait une marge de manœuvre. C'était une dictature où il y avait une marge de manœuvre assez appréciable, où il y avait aussi un héritage qui était préservé. On avait les dessins de Dilem, on avait les dessins de Maz, on avait les dessins d'énormément de dessinateurs algériens, Riles Aynouch, Khona Riles Aynouch, l'Inhayi Takrou Belkhair, qui faisait des dessins extrêmement. Riles Aynouch fait TSA, mais حاوزوش البوفوار. صحاب TSA, les frères Gamache هما اللي حاوزوه. ولكن نظام الحكم في وقت بوتفليقة avec tous les problèmes qu'il avait, avec toute la nécessité qu'il fallait changer. Attention, quand on dit باللي يا جماعة بلي في وقت بوتفليقة ما كانش هكذا باللي كانت خير ماناش نقولوا ça veut dire il fallait garder Bouteflika, il fallait le changement était inévitable. Le quatrième mandat était déjà trop. Le Hirak aurait dû commencer en 2014, n'aurait pas dû commencer en 2019. Si on avait commencé en 2014 وكان ربحنا شوية وقت وسلكنا الامور وبالك on aurait perdu les 2 années d'instabilité, 2 années de transition, on aurait tourné la page. Mais حنا كي نقولوا هذا الشيء الله غالب ce qui s'est fait, il s'est fait. الحراك il a attendu 2019, il n'a pas commencé en 2014. Alors que 2014 il y avait des éléments objectifs pour commencer un hirak. Mais on ne va pas revenir en arrière. Ce qu'on est en train de dire que واش صافي وقت بوتفليقة دوك روح انت دينام ارسم تبون كما كان يرسم دينام رئيس بوتفليقة. روح انت كتب لي كرونيك انسوندي. روح كمال داوود يكتب قول كوتيديان دورون ولا نيمبورت كال جورنال الجيريان يكتب واش قال كمال داوود على بوتفليقة. انا في الجيري فوكس en 2014 j'étais rédacteur en chef et j'ai publié une chronique unique dans l'histoire de l'Algérie تاع كامل داوود وين يقول فيها بوتفليقة finira par être pendu sur la place publique. Et nous l'avons publié. Où ça on a fait Algérie Focus? Ni j'ai été convoqué ni Kamal Daoud n'a été convoqué. Nous avons un contrat publicitaire. Je connais Ben Amar. Amar Ben Amar. Mohamed Laïd Ben Amar. Les gens qui ont fait le habs, le groupe Ben Amar. C'est le seul qui s'est vengé contre nous. Nous avons la publicité parce qu'il voulait financer la campagne d'Abouteflika. Ni un autre le habs. Ni les actionnaires d'Algérie Focus حبسونا, même aucun site internet n'a été filtré في وقت بوتفليقة. هذو حقائق لازم نقولوا باسكو نشوف الجزائريين راهم راكدين. درنا الحراك كأنه كي دير الحراك هو لوبجيكتيف. لحد الآن حتى حاجة ما تغيرت. رانا رايحين دو بير اون بير. ني حراك ني شونجمون بوزيتيف ني خرطي ني يديك. Nous sommes en train dans une spirale, au-delà des problèmes économiques et socio-économiques, avec la fin des réserves de change, la chute de la production du pétrole, les pertes de l'industrie du gaz, toutes les pertes financières et les chômages qui augmentent, et la population algérienne, la densité démographique qui augmente, tous les problèmes économiques et financiers, mais راهم غير يتزايدوا اليوم داروا لنا مشاكل سياسيه. واش هو الحقيقه تاع اليوم؟ الحقيقه تاع اليوم سي كل الجزائر الجديده هذه اللي رانا نشوفوا فيها اليوم elle est pire que l'Algérie d'avant. لا بروف انا كان على بالي بلي خالد راني ما يخرجش اليوم. كيفاش كان على بالي بلي خالد راني ما كانش يخرج اليوم؟ تبون يا ان موا في وقيله في ان موا ولا 2 mois lors d'une interview présidentielle
lors d'une entrevue accordée à des représentants de la presse algérienne في la présidence قال لهم باللي هذا خبرجي كان يدي السفاره يدي معلومات للسفاره. Finalement في البروسي القائل la juge وسيله une certaine وسيله. Je pense que ce n'est même pas la peine de citer son nom. وحده هذه اسمها وسيله القاضيه سقساتو اكزاكتومون على repris le discours de تبون قالت له باللي نتايا كان لامباساد دو فرنسا كانوا يخلصوا لك ان بي دافيون باش تروح للخارج وعلاش يعني انسينيي ولا اكوزي شغل هو خبرجي كما قال تبون. دونك لو فيرديكت était prêt. Quand un juge répète et reproduit le même discours qu'un président de la République l'a dit, il l'a dit هنا وهنا, il l'a dit au mois d'avril 2020 au mois d'avril 2020 qui قالوا باللي السيد هذا راهو خبرجي. دونك لو فيرديكت était déjà prêt. السيد هذا ماهوش حاب النظام يخرجوه. وعلاش ما يخرجوهش؟ باسكو يستعملوه كوم موني ديشانج. موني ديشانج d'abord avec les puissances étrangères. على بالهم باللي l'Europe ou certaines puissances vont dialoguer avec le régime algérien pour reconnaître sa légitimité يقولوا له لازم la liberté d'expression. Donc هما à chaque fois يخرجوا واحد مخرجوا كريم طابو مخرجوا كذا يستعملوهم كوم موني ديشانج. دونك لازم لهم توجور واحد في الحبس كوم موني ديشانج باش يستعملوهم à l'étranger pour prouver leur bonne volonté de stabiliser le pays et monnaie d'échange aussi avec le حراك et l'opinion publique. قال حنايا اوكي تسكتوا علينا نخرجوا لكم واحد من الحبس وغدوه ان شاء الله يزيدوا يدخلوا واحد في الحبس والحبس مازال ما خلصوش ومازال الناس تدخل في الحبس ويوغا دومان. وانا قلتها باللي l'Algérie d'aujourd'hui c'est comme l'Égypte de Sisi. Le régime algérien Bouteflika était un dictateur mais était un dictateur intelligent. Il voulait rester au pouvoir tout en laissant la société respirer. Et la société algérienne sous Bouteflika respirait davantage que la société tunisienne sous Ben Ali, que la société égyptienne sous Moubarak, que les Marocains sous Hassan II. Il faut le dire. Il n'y a aucun pays arabe ou africain où on pouvait parler في الوطن, في liberté, في الماtin تاع بن شيكو, etc. Donc le حل ماشي pas le retour de Bouteflika. Bien sûr que non. الحل لازم نتفاهموا يا جماعة. Il faut faire preuve il faut faire preuve de bon sens et de lucidité. الحل d'abord on fait le diagnostic de la situation actuelle. Première étape. واش هو يقول le diagnostic de la situation actuelle. باللي ما رانا رايحين في كيل الزيت رانا داخلين في الحيط. Nous sommes en train d'assister à une dictature qui est une dictature bête et méchante. Parce que dans le monde, il y a des dictatures intelligentes. La Chine est une dictature intelligente. C'est une dictature qui étouffe les libertés, mais c'est une dictature qui crée les richesses. Poutine est une dictature intelligente. C'est une dictature qui étouffe les libertés, mais elle crée les richesses et elle permet au pays de devenir une puissance internationale. En Turquie, Erdogan est un dictateur, mais Erdogan est devenu dictateur en partisan, en donnant aux Turcs de la richesse, de la croissance économique et une nouvelle dimension de puissance régionale. Mais le régime algérien il veut devenir dictateur en fabriquant même pas, en fabriquant même pas le mayonnaise, en ramenant aucun test de dépistage, en ne donnant aucun oxygène médical aux patients, en continuant à acheter des armes à tort et à travers, et à prendre les décisions économiques et sociales les plus catastrophiques, comme je le Conseil des ministres, les داروا البارح اللي قال لك الدكتوراه sans condition. اللي يطلع ديريكتومون يطلع دكتوراه يعني الدكتوراه هذا ولا ما بالناش دوك ما شاء الله عيسى القبلي ولي دكتور واحد راعي يجي الجامعه يقول لك انا ندخل دكتور ما كاش كونديسيون نولي دكتور اسيدي حاب نقرا دكتوراه. هادو كاع الشعبوي هادو سي لي سين دو لابيتيسمون. C'est le signe de la médiocrité. Cette médiocrité, elle vient d'où? Alors, on a fait le diagnostic, يا جماعة. تبعونا مليح ورانا نديرو في الديبا ورانا نشوفو فيكم. Le diagnostic واش راهو يقول؟ باللي الانهيار الرهيب يعني la chute brutale du régime algérien n'a pas été du fait du peuple du Hirak, elle a été du fait d'une prise de pouvoir par l'état-major de Gaïd Salah et pas les militaires qui étaient à côté de Gaïd Salah, qui ont pris le pouvoir, qui ont utilisé le Hirak pour arriver au pouvoir et qui ont instauré, ces militaires-là ont instauré un nouveau système dont on a du mal à comprendre. C'est un système qui est plein de contradictions. Ouais, parce que le cerveau, l'ordonnateur de ce nouveau pouvoir, il est mort. Lequel Gaïd Salah ma match, lequel le pouvoir il peut garder sa stabilité. Mais qui va Gaïd Salah mat, وراح الله يرحمه خلى au bout d'une année alors que lui dans sa tête il pouvait encore vivre, il voulait rester encore au pouvoir pendant 4 ans et 5 ans. Donc il voulait construire la nouvelle Algérie comme il le voyait lui. C'est quoi la nouvelle Algérie de Gaïd Salah? Comme l'Égypte, dictature, liberté d'expression totalement limitée, tolérance limitée,
l'expression religieuse, l'expression minoritaire de la diversité culturelle limitée, l'armée qui contrôle tout, le civil il est au service du militaire, le militaire c'est lui qui contrôle tous les budgets, c'est lui qui est... Un président n'est là que juste comme une marionnette. C'est l'objectif de Gaye Salah. L'Algérie que Gaye Salah voulait construire. Maintenant, Allah yarhamou, نختلفوا معاه ما نختلفوش معاه, سيدرا ومات. كي مات واش خلى لو ريجيم الجيريان اورفولا. كاين لا كريز بين لي جينيرو بين هذا واسيني بوعزه والشخم ومع شنقريحه اكسيتيرا. Comme un régime algérien il a perdu son leader, qui est Gaye Salah, maintenant il cherche un nouveau leader. Tebboune essaie d'être ce nouveau leader, mais il n'arrivera pas. Parce que l'Idjab ou Gaye Salah, et deux, le régime algérien s'est construit durant 2019 autour de la figure d'un chef dictatorial, brutal, qui n'hésite pas à envoyer tout le monde en prison, qui classe l'emprisonnement, qui l'a banalisé, c'est Gaye Salah, qui a banalisé l'emprisonnement arbitraire, le placement sous mandat de dépôt, l'arrestation de dizaines et de centaines de manifestants du Hirak, la répression, la mise à genoux de tous les médias algériens, la création d'un système médiatique qui tourne uniquement autour de la glorification du pouvoir. Il n'y a pas un autre discours de la presse algérienne au-delà uniquement la glorification du pouvoir. Tout ce nouveau système, c'était Gaye Salah l'ibnah. Donc le système algérien a perdu Gaye Salah. Donc, qui est le chef mat? Ou mais un chef qui m'a Gaye Salah, il a la même poigne. Ce système se cherche. اليوم يحط واحد في الحبس غدوه يخرج واحد اليوم يدنا لواحد غدوه يدير لك قانون بعد يبدل لك قانون يحط وزير بعد يحاوزوا منها شهرين يحط ديريكتور بعد ينحيه يحط كورونا يحط جنرال على جندرموري وبعد يقنعوه باللي خامج وفاسد يجي ينحيه دونك رانا حاصلين هاي ديك لا نوفيل Algérie. C'est une Algérie perdue, déboussolée, qui veut devenir une dictature, mais la dictature elle a des normes, elle a un mode de fonctionnement. وش معناتها une dictature يا جماعه؟ Une dictature c'est un régime où le centre de la décision il est entre les mains d'un groupe limité et notamment autour d'une personne avec un leadership qui est fort, qui est très fort et quelqu'un qui décide. Mais Andouche, il ne partage pas le pouvoir avec plusieurs centres de décision. L'Algérie de Boumediene est une dictature parce que Boumediene كان واربها هو اللي قرر اللي خلط في بومدين خلاص عليه مال. Ça c'est une dictature. L'Algérie de Bouteflika est un mélange de dictature. Il est devenu dictateur Bouteflika notamment depuis le troisième mandat. Parce que le deuxième mandat et le premier mandat, il partageait le pouvoir avec la hiérarchie militaire. La dictature réellement, c'est le système de Gaye Salah de 2019. 2019, c'est une dictature. Avec un leader, Gaye Salah, tous les pouvoirs sont entre ses mains. C'est lui qui décide, comme il le veut, comme il le désire, comme il le souhaite, à ses intérêts, ses humeurs. C'est ça un dictateur. Mais ما عندنا والو اليوم عندنا تبون qui essaye de faire. Peut-être qu'il a des bonnes intentions, on ne sait pas. Peut-être qu'il est mauvais, peut-être qu'il n'est pas capable. Le problème n'est pas dans Tebboune, le problème est dans le système lui-même tel qu'il est construit. هذا le système تبنى من 2019 وروح sur la fin de la liberté de la presse et la fin des libertés publiques. Mais 2019 واش صرا بين 2019 و 2020 واش صرا بين 2019 و 2020 ما صراش في بين 2010 et 2019 يعني قبل ما يحبوا تفليقه 2019-2020 une loi qui criminalise les fake news. Donc aujourd'hui la justice algérienne tout commentaire, toute vidéo, tout article sur Facebook ou un commentaire qu'il considère Houma comme fake news sans aucune procédure de vérification يحطك في الحبس. Ça s'est pas passé devant Bouteflika, avant Bouteflika ou lors de l'époque de Bouteflika. De deux, nous avons une mise sous tutelle de toute la presse algérienne sur le ministère de la Communication qui est même porte-parole du gouvernement. C'est le ministre qui décide de tout. Les agréments خلاص, les sites internet اللي ما راهمش يتحكموا فيهم السلطة الجزائرية مغلوقين, elles sont filtrées. Je vous signale qu'Algérie part, ça fait 2 ans, من وقت Gaye Salah لحد اليوم, il est totalement filtré. Nous sommes totalement censurés. Aujourd'hui encore, aucun accès. Donc ça n'existait pas à l'époque de Bouteflika aussi. Les télévisions algériennes, tout le monde parle le même langage. La petite marge de manœuvre qu'il y avait avant, elle n'existe plus. Tout le monde doit penser de la même manière, dire la même chose. Et c'est devenu, alors la justice du téléphone, sur le plan militaire, comme sur le plan civil, elle est devenue avec des proportions extraordinairement élevées. من هبه ودبه يدخل الحبس اليوم. Simple.
il est plus facile, c'est très facile de faire rentrer quelqu'un en prison. C'est même facile de mourir en prison. كما شفنا مع لافير تاع موسى بن حمادي ودوك نحكوا على لو ريسك دو مور. هذا لو سيستيم il a décidé la fin de liberté de la presse. ما لازمش يكونوا ناس كيما عبدو الصمار كيما خالد راني كيما عبد الملاح كيما الاخر كاش. Il y a aucune tolérance. ما تستعرفش. Tu ne réfléchis pas parce que خالد راني واش صالو كداوه رفدوه في عنتر زقاو عليه قالوا له ne partage plus sur Twitter. C'est ça خالد راني زقاو عليه 2 ou 3 fois يعيطوا له. Ce n'est pas, mais يعني خالد راني son affaire n'a pas commencé le 29 mars 2020 وين داوها الحبس. خالد راني من 2019 هما يرفدوه فيه، رفدوه ديبي 2020 داوها العنتر، فان 2019 عيطوا له داروا له مشاكل، داروا عليه دي رابور، داروا يعني وسخوه كاع وزقاو عليه، ما حبش يسمع على حسابهم هما، حطوه في الحبس. سي اوسي سامبل يا خو، سي اوسي سامبل. اليوم غدوه ان شاء الله لي زيديبان يحطوه في الحبس. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, il n'y a plus personne qui parle. Nous sommes les seuls qui sont à l'étranger qui pouvons parler. Pour retrouver une pareille situation, même في التسعينات وما كانتش هكذاك في التسعينات فوق الإرهاب والضرب والكلاش etc. où il y avait des opposants algériens qui pouvaient parler depuis l'Algérie. Aujourd'hui, il n'y a plus personne, ni journaliste libre, ni opposant, ne peut parler depuis l'Algérie. شفنا بلي محسن بن عباس حاب يهضر خرجوا له افير طاف كونفوكي جوندارمري داير لا بريسيون داروا عليه حكايه لا فافاس قسموه تقبوه كيف لي اسلاميست على ماس بي هدوهم داروا لهم تهديدات ودموا ناس لهم بيرسون ne parle. Aujourd'hui c'est l'Algérie du tout le monde qui dit la même chose, l'Algérie de la pensée unique. C'est ça l'affaire Khaled Rani تاع اليوم. Elle est le symbole de cette nouvelle Algérie. هاوليك لو دياغنوستيك اللي لازم نديروه ولازم نستعرفوا به باللي الجزائر الجديده هذه ماشي شابه. Elle sera pire que l'ancienne Algérie. Il y a un risque de s'enfermer dans ces certitudes, il y a un risque de s'effondrer, emmenant avec elle des millions d'Algériens. Maintenant, que faut-il faire? هذا هو la question. حنا باش نبين لكم باللي لا مارج باللي المشكل ما راهوش غير في النظام. المشكل الكبير راهو عند الجزائريين. باش نقولوا نتفاهموا النظام يخدم خدمته، النظام واش راهو حاب؟ يقعد في البوفوار، il ne partage pas le pouvoir, يدي لي ريشيس ناسيونال بور لوي ويمد دي ميات بور لو بوبل الجيريان. هذا هو النظام، السلطه حابه دير هكذا. بصح الشعب الجزائري واش راهو يدير؟ قضيه الصحافه، انا واش اليوم درنا نحكي لكم على بتيت اكزرسيس. روحوا يا جماعه ديروا شوفوا درت اليوم 2 بوبليكاسيون سو ما باج فيسبوك بيرسونال عبدو صمار. قلت باللي انا اليوم باللي لافير تاع خالد راني on aurait pu le soulager, on aurait pu obtenir un verdict plus clément لو كان les Algériens ou كان les journalistes algériens étaient unis بيناتهم. لو كان عندنا un syndicat fort, on a fait un collectif, خرجنا درنا دي راسومبلومون. نشفانا في وقتي كي دخلت انا الحبس يافي سعيد بودور الله يذكره بالخير اللي راهو ثانيك محبوس ثانيك في الجزائر كان يخرج كانوا يديروا دي راسومبلومون اكسيتيرا. اي سا في بوجي لو سيستيم سا نوز ا بيرمي دات ليبيري. كي خرجت انا من الحبس مع سعيد بودور اكسيتيرا كنا نديروا دي راسومبلومون باش يخرج عدل الملاح اكسيتيرا. ومن بعد كي خرج عدل الملاح من الحبس كملنا نديروا لي راسومبلومون بوجي شاك جور. كنا حنا بجايه درنا لا بلاص مع لي زارتيست باش نخرجوا بوعكاز مسكين. Donc il y avait une dynamique contestataire. Aujourd'hui il n'y a pas de dynamique. Aujourd'hui les journalistes algériens قاعدين غير في الفيسبوك. ها نهار كامل هما تك في الفيسبوك. Il faut faire كاع الناس تهضر في الفيسبوك. Bien pas eu de la... Bon, on peut dire que la pandémie, etc. Oui, mais on est des journalistes, on est une élite, on aurait pu organiser des actions de protestation de manière qui respecte les normes. Vous allez me dire, les normes sanitaires. Vous allez me dire, بصح اللي كان داروا rassemblement, يجوا يرفدوهم ويطلعوهم. Je suis d'accord. Mais لو كان كانوا une majorité, يطلعوا 4 5, لو كان يخرجوا 50, 100, 60, 700, هادو كاع يطلعوهم, ça serait un peu difficile. J'ai fait ce post-là, j'ai fait 2 publications sur ma page Facebook où ça serait bien de réfléchir maintenant à des actions concrètes. شوفوا كاع سبان روحوا شوفوا لي كومونتير كاع سبان. شكون يسبني؟ يسبني المواطن البسيط. معليش المواطن البسيط يسبني ما يعرفش بالك البروبليم ولا ما يعرفنيش مليح نحقه. يجي صحفي الناس خدمت معايا وتعرفني هي اللي تسب لا كذا تسبوا وتاع الخبر يسب تاع النهار تاع في النهار جاي يخدم وهذاك اللي كان في الجزائر تي في وحاوزوا في الامريكان وهذا كذا كاش السبان à longueur de journée. وعلاش؟ Parce que les journalistes algériens sont divisés. عندهم les problèmes personnels. هذا يغير من هذا ما يحبش هذا يضرب مع هذا يلي لايك الاخر يلي اسلاميست الاخر يغير باسكو ما يخلصش مليح انا نخلص مليح الاخر ما يغير باسكو هذا عنده ايميسيون شابه والاخرى ما عندهاش ايميسيون شابه. شوفوا يعني النظام الجزائري كي يشوف الصحفيين يعني سي اون بروا فاسيل كل واحد وحده يجي يصيدهم فاسيلمون.
الصحفيين في الجزائر هما يرمدوا رقبتهم باش يذبحهم النظام. وجوسكا اوجوردي يعني اليوم دوبوي لو فيرديكت دو سو ماتان تاع خالد راني يا ريان في التريبيونال تاع سيدي محمد. يا ان بتي جروب خرجنا احنا لا فيديو في الجيري بارت ان بتي جروب كا كريي صحفي حر خالد راني. ايزيتي اون بو لي كونتي ايزيتي 7 8 9 با بلوس. اما الاخرين ما كان والو ما كاينش على بالهم قاعدين في الفيسبوك يتسابوا بيناتهم ويعطوا دي لوسون مورال. دون سيت سيتياسيون كيفاش حبيت تغير النظام؟ هيا يقول لك كيفاش حبيت تغير. كاين مام يا دي فيو جورناليست احنا نعرفوهم يعني نورمالمون نقدروهم كبار نورمالمون كي نقول كبار عندهم لاج تاع بابانا يعني مو جو كوني دي جورناليست كي لاج دو مون بير يكتبوا دي بلوك ويسبوا في عبدو سمار ويسبوا في هذا ويسبوا في هذا. يا اخي كي تسب عبدو سمار هو اللي حط خالد راني في الحبس. راكم قتلتوني وسبيتوني انا خلاص خالد راني يخرج حريه الصحافه تعاود تولي الجزائر. نورمالمون هذا السلوكات ما تلقاهم غير في الجزائر. جي في الماروك جي في لا تونيزي j'ai fait beaucoup de pays en Afrique, le Sénégal, le Burkina Faso, l'Ouganda. Je n'ai jamais vu une corporation aussi divisée, aussi noyautée par les malentendus, ou aussi souffrante de ces malentendus, ou de ces problèmes internes et de ces déchirements internes que la corporation de la presse algérienne. ما كاش ناس يتكلموا بيناتهم كما الصحفيين الجزائريين. والله تحطوا يا جماعه 4 صحفيين جزائريين في شومبرا يتقاتلوا بيناتهم غدوه الصباح تلقى واحد ميت ولا 2 ميتين. لا غالب سي ان بروبليم. مالوريزمون لي جون نو فول با مورير. كي ما تحبش عبدو ولا ما تحبش سعيد ولا ما تحبش حسن ولا ما تحبش المشكل ما راهوش هنا. المشكل يتحدوا كاع pour empêcher les uns et les autres d'aller en prison. Et pour que chacun puisse s'exprimer comme il veut dans le respect de la déontologie du journalisme, dans le respect de la loi. اللي يا خويا خسر ولا هدر ولا ديباسي لي ليميت حاسبوا في العداله بتحاسبوا على اطار قانوني. ماشي واحد يفا كوفري المانيفيستاسيون ترميه في الحبس وتقول لي باللي خبرجي باسكو بعثاتو راح دار اون كونفيرونس في فرنسا عرضوه لي فرونسي سي نورمال يخلصوا له البيي سي تو تافي نورمال. هادي سي لوجيك. دوك انا غدوه باش نعرض واحد يجي عندي سي نورمال نخلص له واحد نخلص له نعطي نعشيه سي لا مودر دي شوز. مي سا نا تو سا سي دي بوليميك ستيريل. Les divisions qui sont au sein de la corporation de la presse algérienne sont les premiers facilitateurs de la répression en Algérie. ومازال لحد الان انا نقول لكم اليوم في اللايف تاع الجيري بات فو روماركي لا بلوبار اللي يجوا يسبوا في اللايف تاع الجيري بات تلقاهم لي جورناليست خدمت معاهم باسكو ما يحملوش باسكو مازال ما يخلصش مليح ما داش سيت ما عندوش مرمى وحاوزوه ما عندوش دار يكخوا كو سي سون كونفرير سون انمي. يعني ما على باليش بهم. اون ديري كو عبدو سمار على جالهم اللي ما عندهمش هما دي زابارتمون ما عندهمش سيكوريتي سوسيال ما عندهمش دي خدامين دون دي جورنو ملاح ما عندهمش دي زاغريمون يعني كانهم سي موا كي ليزا. جو مو رابيل سورتو حنا حبينا نديرو ان سانديكا دي جورنو الكترونيك. On voulait faire un syndicat des journaux électroniques 2018-2019. On pouvait se rassembler. À l'époque, aucun site n'était filtré. كنا نجو واحد اليوم كتب في ان بلوج انسان كبير ما نقولش اسمه انسان كبير ومقادرينه يقول باللي خالد راني ما حبش يجي لا ريونيون هذيك تاع السانديكا باسكو ما يتفاهمش مع عبدو سمار. كيف خالد راني ما يتفاهمش معايا؟ انا كي دخلت الحبس دافع عليا عيط لافامي تاعي عيط لخويا عيط للماليه il m'a exprimé sa solidarité il m'a défendu avec RSF شاف الدوسي تاعي وشاف لي جوجمون. كي ما تفاهمش معايا كان صاحبي خالد راني اوني امي دوبي 2013 اون افون سكونيسير. خالد راني عبالكم كيفاش عرفتو كنت انا وياه خدمنا دون لو صالون دو ليفر دالجي. انا كنت حاكم انستون خدام جوب ايتيديون هو كان ايتيديون كونسونس بوليتيك. كانت ولد بنت سا كوزين elle était la représentante des éditions Hachette. تعرفنا هو dans un instant وانا dans un instant et depuis cette époque on se connaît. on s'est croisés في la tribune on était vraiment très proches. jamais y a eu problème. وكي تكتب هكذا dans un blog وهذا انسان كبير هذا الصحافي كبير زعما نورمالمون قدوه. كي تكتب باللي اليوم عبدو سمار عنده مشكل مع خالد راني معناتها ça va sortir خالد راني من الحبس. C'est comme ça en cultivant les divisions en se présentant devant le pouvoir comme étant une corporation totalement divisée. C'est comme ça qu'on va se soutenir entre nous. خلونا يا جماعة ماهوش عيب. هذا le problème de la corporation de la presse algérienne. Ni syndicat, ni collectif. Bon, il y a un syndicat qui existe formellement, le SNG هذاك. دخل فيه واحد تاع الأسوار d'Algérie كمال عمرني. هذا ما كان. حتى واحد ما داخل. Il n'a jamais fait un rassemblement. Il n'a jamais fait un petit rassemblement. هذه c'est grave يا جماعة. هذا البروبليم اللي نشوفوا فيه في لا بريس الجيريان.
On va l'extrapoler. C'est le même problème qu'il y a dans la place politique algérienne. Les politiques algériens ماشي متفاهمين بيناتهم كيما les journalistes algériens. كل واحد يكره الاخر على جال بروبليم بيرسونيل. هذا سفيان جيلاني غير من زبيدة عسول، هذه زبيدة عسول غير من عند واحد اخر، هذا مصطفى بوشاشي ما يتفاهمش مع هذا. يا جامي اون اليونس بوليتيك، داروا اون اليونس لو باد، ما ديك حبست. لي اسلاميست ما يحبوش لي لايك، لي لايك ما يحبوش لي اسلاميست، etc. Il n'y a jamais eu un projet national. ما كاش un projet. هذا le fait que les élites النخبة يضربوا بيناتهم. Lorsque النخب sont démissionnaires. Lorsque les démissionnaires كما قالهم il y a un sociologue algérien qui a écrit un beau livre. يسمح لي j'ai oublié son nom. La démission des élites. Lorsque les élites sont démissionnaires, lorsque les élites qui sont censées guider le peuple et la population يضربوا بيناتهم على جال des problèmes d'ego parce que هذا نغير من هذا، نغير من عبدو، نغير من سعيد، ما نتفاهمش مع بودور، ما نتفاهمش مع هذا قاضي ما على باليش، etc. Le régime dictatorial trouve toute sa place pour se cultiver. اليوم on a laissé la place à qui؟ اللي هربوا كيما انا لا غالب، احنا ما خيرناش نهربوا، انا ماذا بينا نقعدوا في بلادنا معمرين، انا ايتي اوبليجي دو فوير لا غالب. اليوم شكون on a laissé la place à des gens qui sont totalement escrocs, à des malhonnêtes. حكيت لنا tout à l'heure, ça m'a fait rire. On a fait un article, Jebel Rabia, il est en train de faire le buzz parce que on a parlé hier de phénomènes. حكينا لكم une fois على un phénomène واسمه العربي شريف. هذا العربي شريف مسخ سراق اكتيتيرا. يبان غدوه كاين واحد اخر راه بان مختار مديوني. هذا مختار مديوني c'est un colonel, il prétend être colonel, il n'a pas été à la retraite, il a été viré des services secrets. Je نحكي لكم شوفوا l'escroquerie, نحكي لكم هذه l'histoire qui démontre lorsque les intellectuels sont démissionnaires, lorsque l'élite s'entre-déchire بيناتها et elles s'entretuent pour des problèmes personnels et pour des problèmes et pour le problème et pour des problèmes d'ego. شوفوا le pouvoir comment il en profite. اليوم لي جورناليست كاع ساكتين، خالد راني راهو في الحبس، مراكشي دار الحبس، عادل الملاح تقبوا له حياته كسروه، عنده واحد 400 نغم، كاع ماشيين، شكون اللي بقى في التيران؟ دي زيكسبير كيما سوا ديزون اكسبير اي جورناليست كيما العربي شريف، ان اسكرو اللي دخل على جال لا ميتريس تاعو، دخل دو جورناليست تاع فرونس 24 للحبس مع علاقاته مع لا جندرميري ناسيونال وراهو الي سو سونكيت وراح يرفدوه، وبقى واحد اسمه مختار مديوني، هذا الكولونيل مختار مديوني يا جماعه يخدم في واحد القناه تاع حابس حناشي الحنش ماشي حابس حناشي. واش مو فو دو لوي انا شخصيا والله ما على بالي انا هذوك انا اصلا ما عندهمش مساكن، ما عندهمش دي زيميسيون ولا مقروئيه تاعهم ما كاش. يعني vous imaginez une chaîne كيما حياة TV, elle dépense 17 000 € par mois pour payer le satellite. Et ces émissions sur YouTube ne sont même pas vues par 1000 personnes. Vous vous rendez compte? Même pas 1000 personnes. يعني الناس d'abord كيفاش راهم يخرجوا les 17 000 €. Rien que ça, c'est très grave. Est-ce que la belle comme les chaînes de télévision reconnues par l'État algérien, reconnues entre guillemets, كل شهر باش يخلص الساتيليت يروح يدي ليسبيس للسكوار، واحد من السكوار يدي عليه الدينار وهو يبعث الساتيليت، يبعث البوكي ساتيليتير تاع نيلسات يخلصهم بالديفيس افيك دي فيرمون 15 000 à 17 000 €. يعني c'est de l'évasion fiscale. C'est de l'évasion fiscale dans ce cas-là de pire, dans ce cas-là de plus moche. Ça s'appelle de l'évasion fiscale. والنظام الجزائري ما حوش عليهم وخلاهم يديروا اكسيتيرا. يعني هذو القنوات اللي راهم يسبوا في المعارضين ويقولوا لهم انتوما ما عندكمش وطنيه، الوطنيه كي تخرج دراهمك بطريقه غير قانونيه من البلاد. يا خويا ديروا اونكيت شوفوا كيفاش اذا راني نكذب، روحوا شوفوهم كيفاش راهم يخلصوا شاك موا 17 000 €. وهذا ويعطوا لهم اون ايشونج، يعني الدول منين جاتهم الدراهم؟ هاي تقولوا لي واحد كيما حافظ حناشي ومنين جاب دراهم؟ كيما انيس رحماني منين جاب دراهم؟ لا بوبليسيتي تاع ليطا شكون؟ راني مدوا له 3 باج دو 3 باج كوتيديانمون، يعني بار جور راني مدوا له واحد 15 مليون في النهار. اضربوها في شحال يمدوا له؟ الدوله هي تبدلوا الدراهم باش هو يستعمل الدراهم هذو ويدير ليفازيون فيسكال، يروح يخلص بهم ساتيليت برا اكسيتيرا. سي سا سي لو درام. اي ليتا الجيريان فوا سا il ne dit rien. المشكل تاعو مع عبدو سمار مع واد اخرين سي بيزار. احنا ماشي حنا نسرقوا في البلاد، انا جامي ما خرجت من البلاد 17 000 €، جامي. نروح نشوفوا في القناه هذه كاين واحد دبان، واحد اسمه الكولونيل مختار سعيد مديوني. هذا الكولونيل مختار سعيد مديوني
في لي بلاطو يظل يسب في المعارضين. انا باغ اكزومبل البارح جاب لي وسبني وكذا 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 كانه هو الناس ملاح. اسكو تعرفوا حكايته هذا نورمالمون لو كان جات في بلاد مزقمه راهو في الحبس. عبالكم هذا واش دار؟ هذا كان ان اونسيان اجون دي سيرفيس سكري. خطره عنده معروف باللي عنده حياته الخاصه عنده بزاف مشاكل. هذا كان صاحب جنرال عبد القادر. هذا جنرال عبد القادر بالكم ما تعرفوش، كان كولونيل عبد القادر، كان حاكم هو لو سي بي ام اي دو بليده. وكان طري كونيو هذا الكولونيل عبد القادر يعيطوا له بورا رزيق. كولونيل عبد القادر معروف على كل حال. Il est devenu général en août 2015. Il a été nommé à la tête du renseignement intérieur في وقت بوتفليقه. Et c'était quelqu'un de très apprécié, le général Abdelkader. Il était très apprécié pour ses compétences, etc. Parce qu'il avait notamment beaucoup travaillé dans la lutte contre le terrorisme. Bon, Ken Hakem, il a été patron à plusieurs reprises de plusieurs CTR à travers le territoire national. Ou Ken Hakem, c'est le centre principal des opérations, le CPO. Ou Hakem, le CPMI de Blida. Général Abdelkader, tellement il était apprécié في النظام الجزائري وكان قوي هذاك الوقت بين 2015 و 2018. كان حب سعيد بوتفليقه اللي كان يتفاهم معاه بزاف، كان حاب يحطوه في بلاصه طرطاق، في بلاصه بشير طرطاق، باسكو بشير طرطاق ابارتي 2018 مرض وكبر اكسيتيرا، ولي بوتفليقه كانوا حابين يبدلوه، كانوا حابين يحطوا بلاصتو عبد القادر، جنرال عبد القادر، وكانت بين طرطاق وجنرال عبد القادر حرب كبيره، كل واحد يلافي لو كلون تاعو. في الكلون هذا جنرال عبد القادر اللي اوريجينال دو ماسكارا. في الكلون هذا تاع جنرال عبد القادر كاين هذا مختار مديوني، هذا مختار مديوني اللي هو وليد تيارت. جنرال عبد القادر اللي هو اسمه الحقيقي بورا رزيك عاون بزاف هذا مختار، عاونو. واش كان يدير هذا مختار؟ هذا شكون المختار؟ كان يخدم في واحد لاكازيرن تاع دي ار اس اللي تجي في زيرالدا، ماشي بعيده بزاف على لاميري تاع زيرالدا. يزفف تما يدير لهم كواغ تاكسيتي، يخدم يعاون في الجماعه تاع عبد القادر. ونطلق عبد القادر يطلع في البوفوار. هذا لي سيرفيس ماروكان. سكو جو فو راكونت il est vrai à 100%. D'ailleurs celui qui si l'état algérien veut faire son enquête, il n'a qu'à aller prendre le général هذا الكولونيل مختار، يجبد الفيسبوك تاعو، يجبد كاع لي كونفرساسيون تاعو في الانترنت، ويفيق كاع بالحكايه. واش صرا؟ En 2012 une Marocain le contacte via Facebook وتقول له انت نحبك وانت شباب وانت كذا وانت كذا، ردته براد بيت، هو مسكينه واش نقول هو الحمار وما يشوفش فيه، ردته براد بيت. ايه هو اما المسكين حسب روحه صح براد بيت. هذه المروكيه يعيطوا لها جميله، نعطيكم ميم لو برينون تاعها جميله. Je ne donnerai pas son nom parce que c'est une affaire sensible. أنا صحفي برك أسمع، أنا خاطرني هذه الأمورات العسكرية. Je raconte ça pour vous montrer quand les intellectuels sont absents, comment les escrocs, les gens dangereux prennent le pouvoir ou prennent l'espace de parole pour manipuler les Algériens. هذه جميلة ما عاد شاتي معاه، أنا نحبك وكذا وكذا، قالت له روح لي لفرنسا عايشة في نيس. الكولونيل هذا ألجيريان مسكين حسب روحه صح براد بيت، قال المروكية اللي تحبني ونروح نعيش معاها. راح طلع عليها النيس، دا معاه دراهم الأورو سيتيرا، طلع معاها دار معاها قصة حب، قنعاتو باللي تحبو، وهو صح فهمها باللي المرأة هذه تحبو، وتخرج معاها ورداتو شباب وما لا باليش، عايش 2 معاها بين 2012 دار معاها اون غولاسيون انتر 2012 و 2014. هذه جميلة فينالمون في 2014 رمات له الماء حوزاتو. وعلاش؟ باسكو هذه جميلة الا تي يوتيليزي با لي سيرفيس سكري ماروكان. استعملت هذا الكولونيل مختار مديون على بالهم لي ماروكان بلي السيد هذا مسكين يحب النساء ويحب يشرب، بصح ما يخممش. معليش تحب النساء خويا، بصح خمم براسك، ماكش حمار، ماكش عود، ماشي الورد، ماشي الليزار اللي تشوفو تعشق فيه، ماشي المراه اللي تجي تمانيبوليك. هذه المروكيه هذه لا مانيبولي لي سواري اروزي وكذا، لي سواري طوريد وما لا باليش والحب الكبير لا باسيون. داتو بدا يحكي لها كلش، حكى لها كاع الخدمه تاعو، بدا تسقسي على عبد القادر باسكو لي ماروكان سانتيريسي à عبد القادر. Comme le renseignement extérieur s'occupe de la sécurité intérieure du pays, comme le Maroc et l'Algérie sont en guerre froide, les Marocains voulaient savoir qui était ce Abdelkader qui va devenir dans leur... Parce qu'il y avait des prévisions que Abdelkader allait يطلع به. Parce qu'il avait vraiment beaucoup de carrière, il avait un résultat, il avait une très bonne carrière derrière lui. Il a été cassé parce que صالح الحراك وبوتفليقه داروا العهده الخامسه. لو كان بوتفليقه ما داروش العهده الخامسه نقول لكم هذا الجنرال عبد القادر هو اللي كان هو كان حاكم لي سيرفيس اليوم. مختار لو شيفاليي بلون براد بيت، لو براد بيت ناسيونال تاع الجيري، حكى لها بزق لها كلش في الشراب ودا خرجت في نيس وكان وموناكو.
حكى لها واش كان صاحب، حكى لها ميم، حكى لها شوفوا يا جماعه باش تقول لكم، حكى لها ميم كيفاش كان يروح لوتيل الرياض تاع سيدي فرج مع صحابو لي زوفيسي لي كولابوراتور تاع جينيرال عبد القادر، وكيفاش كانوا عايشين معاهم بيناتهم ويشربوا، حكى لها كلش، بزق لها كلش، يعني ما كاين ني سكري ديتا ني والو. المروك جميله هزمت النظام الجزائري، يعني النظام الجزائري حرب مع المروك، المروك بعثوا لنا جميله برك، هذه جميله هلكت البلاد، هاو كان بعثوا لنا 5 جميلات ولا 6 جميلات وكان خلاص كان بداوها تندوف ولا بالشهر، بزق لها كلش. قال لها شكون عبد القادر، كيفاش يخدم في السي بي ام اي، وين نخدموا في زيرالدا، كيفاش ندو لي رابور وندوهم على لي زون دافير، كيفاش يروح لوتيل لوراسي، كيفاش كان يخدم في لوتيل الرياض، بزق لها كلش، عطى لها كلش، جبدت من عنده كلش. كي خلاصوا المعلومات شافت باللي خلاص ينا بلو دانتيريسون، باسكو هذا مختار ني با بويسون غيالمون، هما لي ماروكان يزون كرو باسكو كورونا المختار يمشيو يقولوا انا عندي معارف وانا نعرف وانا نعرف، وما يعرف والو، وليد تيارت مسكين. طعاونوا عبد القادر، طلعوا شويه منا، خدموه كان شوفور ا مومون دوني لا ميم ترافايي كوم شوفور باش بور اتر ان انديكاتور تاع لي كلون تاع لي زاجون ولا تاع جينيرال عبد القادر، يعني ميم ترافايي كوم شوفور ما عندوش. كي جميله المروكيه ولي ماروكان فقولوا باللي خلاص ما عندهم ايزون تو سوتيري دو لوي، رمات له الماء، سيد رمات له الماء ما فهمش، وراهي قصه الحب، خلاص الحب خلاص، براد بيت غودوفيان مختار، لو براد بيت دوفيان مختار، فهم باللي حشات له، السيد حشات يعني الارناكي لا يو، الى سومبري دون الكول، من بعد ولا يدور ولا يروح لمارسيل ولا يخرط على الناس ولا يحب يروح لجنيف ولا يحب يولي فال انتيريسون. لافير هادي مالوروزمون لي ماروكان اون توت اوبتوني سور جينيرال عبد القادر، ايزون تو افون ميم لا نوميناسيون، باسكو حبست معاه في 2014 كي طلع جينيرال عبد القادر اوت 2015 باترون دو رونسينيومون اكستيريور، لي ماروكان كان على بالهم كلش، غراسا جميله، غراسا وبراد بيت الجيريان ناسيونال. المشكل سيكو لي رونسينيومون اكستيريور الجيريان على بالهم بالحكايه هادي، باسكو سمعوا من بعد، شافوا تبعوا فهموا كيفاش المراه هادي حشتها له. يا يو دي رابور في رونسينيومون اكستيريور، s'il y a eu des rapports, je ne peux pas vous le confirmer. Ce que je sais, c'est que le renseignement extérieur algérien, et je parle de sources sûres, qu'il y a la belle en belli, qui le bel homme Mokhtar s'est fait manipuler par la belle Jamila, وكيفاش بزق لها كلش. Maintenant, السيد il a été من بعد خلاص عبد القادر فهم باللي السيد هذا il a écarté entre 2015 et 2019. ما زدناش كاع سمعنا به هذا مختار. Mais normalement dans un pays qui se respecte, un colonel des services qui se fait comme ça pêcher, arnaquer, qui se fait séduire par internet vers Facebook par une femme qui lui arrache toutes les informations, يعني هذا شوف بعثوا له برك جميله، ايماجيني وبعثوا له بامينا اندرسون ميس ماروك ولا بعثوا له ميس فرانس، وكان راح يقتل هو بوتفليقه، وكان قالوا له اقتل بوتفليقه على جال المراه هذه يروح يقتلها، هذه برك جميله برك واش دارت فيه. بون عبد القادر لا يكارتي مي بيرسون نا فولو الجوجي ني اكسيتيرا، جا واسيني بوعزه في الحراك مول الحراك اكسيتيرا ابورتي دو افريل 2014 واش يدير قايد صالح يغوبخون تو لي سيرفيس سكري، يحاوز عبد القادر يروح تحاوز بوزيد يوسف تحاوز بوزيد يوسف داروا حاكم اليوم الاكستيريور، زادوا بن داود تحاوزوا كاع، جاب لي زون تاوعو، حط واسيني بوعزه الى غوديسيني اونتيرمون لا كارت les rapports de force dans la configuration des services. Wassini Bouazza, il avait besoin de nouveaux lobbyistes. Mais Wassini Bouazza n'est pas un enfant des services. Wassini Bouazza, quand dans la direction, طالوشة عنده الحق، يعني كان حاكم la direction des équipements du ministère de la Défense nationale. Il était dans une direction des équipements, t'as les projets. Mais il n'avait jamais, c'est pas un enfant du renseignement. Qui جاب ناس واحد قال لهم لازم دي لوبييست دي بروباغونديست نخدم بهم في لي بلاطو نبعثوهم باش يدافعوا على النظام الجديد ضد الحراك وضد المعارضين. شكون لقاو؟ ما لقاو حتى واحد. كوم سي با ان انفون دي سيرفيس ما يعرفش، ما عندوش ان كارني دادريس. دبروا له العربي شريف مسكين، هذا العربي شريف جابوه له، وجابوا له هذا مختار مديوني يهضر في لي بلاطو يقول لك ان اكسبير من هبه ودبه ولا ان اكسبير اون الجيري. اكسبير وي اكسبير دون لي زافير ايروتيك mais pas dans les affaires sécuritaires, parce que dans les affaires sécuritaires tu n'es pas expert, parce que تحشتها لك كمان كيفاش تحشيها لك كمان تولي اكسبير في les affaires sécuritaires. كل يوم يدي بلاتير دي كونري، واللي اليوم عنده ان بلاطو دون شين دو تيليفزيون يتخرج شاك موا 17000 اورو ويتكلم ويعطي دي ويقول انا اكسبير ويعطي دي ليكتور ويسب في المعارضين ويهضر على الناسيوناليزم.
انت بعت بلادك على جال زين تاع مرأة. Pour les faveurs d'une femme, tu as vendu ton pays. Ou tu te mets des leçons de nationalisme à des Algériens qui ont peut-être connu des millions de femmes, mais qui n'ont pas trahi leur pays. Ah, c'est ça la différence. يا خويا لو كان جيت براد بيت وان كرون سيدكتور وحفظت على اسرار الدوله انا نتحي لك من انت يا جماعه من بعت البلاد كاع واليوم يبان في التلفزيون وعنده لو كوراج يبان عنده الكوراج يبان بالتلفزيون ويعطي دي لوسون دو باتريوتيزم ولي سيرفيس دو سيكوريتي تاعو على نورمال ما متحملينها ساكتين ولي ماروكان شوفوا البغل هذاك اللي حشيناها له في 2012 مع جميله راه يبان في التلفزيون الجزائريه يوم يضحكوا علينا. هذاك كولونيل هذاك خليته يبان في التلفزيون خاين باع البلاد بور دو بيزو بور دو تروا بيزو. Il a vendu son pays. Vous dites que voilà, il donne des leçons dans le patriotisme. Mais هذو الناس يا جماعة منين بانوا؟ باسكو l'élite elle est démissionnaire. Parce que l'élite algérienne يا جماعة حابسة تقطعت elle est complètement divisée. Parce que l'élite algérienne s'est effritée. اللي راح اللي هرب ليترونجي يهرب اللي قعد وحقروه واللي ما حبوش يستعرفوا به etc. Voilà la nouvelle Algérie. Elle se construit avec des colonels qui vendent leur pays pour voilà. Pour quelques escapades érotiques. Voilà comment l'Algérie d'aujourd'hui est en train de se construire. من بعد يقول لك باتريوتيزم حنا نحموا البلاد. شنو نقول لكم يا جماعه؟ والله العظيم وانا والله ما نحبش نهدر، والله يا جماعه ما نحب نهدر. والله العظيم لو كان حبيت نضر، انا ما نحبش نضر البلاد. حنا الجيري بارد on veut rester le plus calme possible parce qu'on dit que c'est pas ça la priorité. بصح لو كان نبداو نكشفوا فيهم بالواحد يا ولد بدلكم تصنوا كنا نبدا نحكي واش كانوا يديروا في باري ولي كاباري تاع باري وكيف كانوا يحشوها لهم لي زوروبيان واش كانوا يخلصوا لهم لي زيماراتي وكيفاش بنساو بلي كاباري كانوا يجبدوا عليهم معلومات. يا ودي تبكوا ناس باعت بلاد pour un verre de vin ولا pour un bisou ولا pour un danse ولا etc. ويجوا يتكلموا على الباتريوتيزم. يرحم باباكم هذا نداء اخير. انا قبل ما نكمل ليميسيون هذه pour dire ça, cette histoire, je ne l'ai pas racontée parce que j'ai un problème à Mokhtar Mediouni. Hein. Moi, j'ai pas de problème à Mokhtar Mediouni. Moi, j'ai pas de problème. Peut-être, je sais pas, j'ai aucun problème à Mokhtar Mediouni. J'estime qu'un homme pareil, ou civil, qui est l'Arabie Chérif, leur place, elle est à Blida, à la place de certains officiers intègres qui sont emprisonnés. Ou ils sont à la télé honorés. Pour vous dire que l'effondrement moral du système, que l'absence quand un pays jette à l'étranger, force à l'exil son élite, ou la met en prison son élite, voilà ce que ça donne. لازم اليوم المجتمع الجزائري في الحراك deuxième génération اللي راهو يجيب في الحراك يولي واذا ما ولاش الحراك il y aura des nouvelles manifestations. Il y aura des nouvelles manifestations populaires etc. Il faudrait construire un projet de société en faisant confiance à nos intellectuels, en faisant preuve d'union nationale, en mettant la main dans la main, en restant unis. Le problème de l'Algérie, c'est pas Abdou Samar, c'est pas Khaled Rani, c'est pas Saïd Boudour, c'est pas Abdel Mellah. Le problème de l'Algérie, c'est le système qui fonctionne pas bien et qui doit changer. Il doit changer dans la douceur. Il doit changer entre nous Algériens. هذا هو الصح يا جماعة. حبيت نقول لكم اليوم هاوليك لو دياغنوستيك هايديك لا سوليوشن فوالا سو كون بو ابروند دو لافير دو خالد راني كونترامون راني نشوف بلي بعثتوا لي بزاف يا جماعه على لافير تاع جميله اكسيتيرا. انا نقول لكم ديروا انكيت شوفوا كيفاش كان يفواياجي بين 2012 و 2014 روحوا شوفوا الفيسبوك تاعو شوفوا التليفونات. ياك انا ديتو التليفون تاعي ما جبدتوا عليا والو لقيتوني نعرف غير طحكوت ياك طحكوت ماشي با لي سيرفيس ماروكان طحكوت حكمتوه حطوه في العبس. جميله دات معها الكابا دراهم ولي سكري وراهي دوكا في مراكش وفي كازابلانكا لا طون une nouvelle mission en attendant un nouveau colonel algérien pour le piéger. يا جماعه ديروا لي زونكيت تاعكم جيبوا ناس من النظام عنده الحق يحب يجيب ناس يدافعوا عليه. جيبوا ناس نقيين ما تجيبوش ناس وين لي ماروكان ولا لي فرنسي يولوا يضحكوا عليكم يشوفوا فيكم ذهوب بغوله. هذا واش نقول لكم برك ميساج اخير. الله يذكركم بالخير الله يكون في عون خونا خالد راني. Le combat continue s'il vous plaît. La nouvelle Algérie n'a rien de nouveau, c'est une régression terrible. Il faut penser aujourd'hui à la nouvelle Algérie avant de pouvoir la vivre, avant de pouvoir la concrétiser, il faut la penser, il faut l'imaginer.
نديرو اليد في اليد pour changer notre pays. الله يكون في عونكم يا جماعه. نتلاقاو غدوه ان شاء الله في dans de nouveaux lives, dans de nouvelles découvertes. Pas découvertes, oui, on estime, pour de nouvelles révélations, de nouvelles analyses. الله يكون في عونكم. بقاو على خير.